mwachizolowezi pano ndi pa Nyasa VoiceBox pamene makhala tikukambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale katswiri ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye monga tonse tikudziwa Saturday kummawa kunali incident imene inachitika ku Lilongwe kumeneko ndithu tinaona blue parade imene inakonza chipani cha Democratic Progressive Party ikusokonezedwa ndi anthu osadziwika bwino, koma ambiri akuganizira kuti anthu amenewa anali osapota chipani cha Malawi Congress Party. Ndi anthu ambiri alankhulapo, ndiye pano mafuna tikupatsireni mawu a Comrade Ntanyiwa amene afunanso nawo kuti ayikepo ndemanga kapena kuti mfundo zawo kuti kodi nkhani imeneyi ya kusokonezedwa kwa blue parade kapena kuti zipolowe zomachitika pa ndale kapena kuti kumenyana zipani kukhoza kubweretsa zinthu zotani kuno ku Malawi. Nditi ndikhale limodzi pano pa Nyasa VoiceBox kuti timve kuti Comrade Ntanyiwa afuna kuluza zotani pa nkhani ya political violence. Mwadzuka bwanji amalawi onse konse kumene muli chigawo chino chakumamawa lero pa 25 February 2024. Ine ndine Comrade Ntanyiwa amene ndili mtsogoleri wa 4 Regions Organization komanso amene ndimagwira ntchito limodzi ndi Malawi First. Chigawo chino chakumamawa ndabwera kuzachitako ndemu chifukwa cha ma violence amene achitika dzulo mu mzinda wa Lilongwe. Azisogoleri andale, azisogoleri amipingo komanso kuphatikizapo apolisi, zinthu zimene zikuchitika mdziko mwathu tikazilekerera zizabala zinthu zazikulu. Tsiku lina tidzalephera kuzithesa kwake. Choyamba tikumbukire kuti dziko la Malawi ndi dziko la democracy. Dziko la Malawi ndi dziko limene tinavomereza kuti mukhala mipingo yosiyanasiyana komanso zipani zosiyanasiyana. Angakhale kuti nthawi imene abakili muluzi ndi gulu lawo amamenyera ufulu umene wa democracy, komano chipani cha Malawi Congress Party chimakana matipate, chimafuna kuti chizendesa chokha dziko. Zimene pano zikuchita kutsimikizirira kunena kuti ndizoonadi samafuna kuti zipani zina zikathe kupeza gawo mu dziko la Malawi. Umboni umenewu ndi umene taupeza dzulo kuzipolowe zimene zimachitika. Ndimafuna ndipemphe apolisi, tikuziwa mukuchita 7 ntchito zanu, komano pambali poseva ntchito yanu kumbukirani kunena kuti anthu amene akuvulazidwawo ndi anthunso ngati inu nomwe. Mungamve bwanji mmodzi wa achibale anu atapezeka zonoti wakhapidwa, wavulala? Mungamve bwanji mkati mwa mtima mwanu? Choyambirira tiyenera tizifunse kuti zimene zachitika zija kukanakhala kuti kunali mwana wanga, kunali mchimwene wanga, kunali mkazi wanga ndi wachitidwa zimene zija, mukanabwera ndi ma statement amene mukulengeza aboza. Statement imene yatuluka kumamawa kuno apolisi kunena kuti anthu amene amapanga zimene zija ndi anthu osaziwika, anthu amene aja ndi anthu okhaokha a DPP. Mukuyankhula chilungamo, inu mukuganiza anthu angakonze programu okha ndikupita ndikumakapangana chipongwe? Ndi chifukwa chani apolisi munatuma anthu kuzomba kuti azikafufuza? Ndi chifukwa chani? Lero tikufuna department ya polisi itiuze zona zake zenizeni, chifukwa anthu amene anapanga chipongwe chija ndi anthu amene ena achoka ku State House. Apapa sitikufuna kubisa, kuli bwino kuyankhula chilungamo olo chilungamo chomudane nacho.
kodi Devi Malamula akuchokera kuti? Devi Malamula amagwira ntchito ku State House. Devi Malamula anatenga chikwanje ndi kumkhapa mzimayi. Izi ndi zoona zake zenizeni. A Devi Malamula sanagone usiku wonsewu kuganizira kunena kuti kodi mayi ndankhapa uja chachitika ndi chani. A Devi Malamula amamuuza nzawo ndi kumamudandaulira nzawo kuti I made a mistake. Lero a polisi mukukatulusa statement yonena kuti anthu amene aja ndefe tikukuuzani nanga si inuyo simukudziwa kuti wapanga chipongwe chija ndi ndani. Nde I'm repeating ndifuna ndibwereze kunena kuti tapitani mukamugwire Devi Malamula. Devi Malamula iyeyo akuululirani. Tapitani mukapeze adala kadula. Ifeyo anthu amene tili kunja kwa State House, we know what is happening inside. Koma a polisi mukubwera ndi statement yanu imene mukunena kuti iyayi zimene zizi ndi okhaokha amene akupanga zimenezi. Chimenecho ndi chilungamo a polisi athu. Kodi simukudziwa kuti mukusonkhezera zinthu zoyipa kuti zizichitika m'Malawi? Remember posachedwa pompa kukubwera zisankho. Muganiza kuti IMCP azikwanisa kukapanga kampeni chigawo chakumwera, azikwanisa kupita ku Eastern Region. Mukudziwa a polisi kunena kuti mtundu wa Malawi ndi wokwiya ndi zimene zachitika ku Lilongwe. Mukudziwa kunena kuti anthu akulakalaka atabwera ku Lilongwe ndi kuzapanga chikuzabwezera chipongwe chimenechi. Mukuziziwa zimenezo. You don't know anything. Koma chifukwa chonena kuti mukufuna mukasangalase mbuyanu, mukasangalase bwana wanu amene akukutumani zimenezi. Ndiye kuchokera ku 4 Regions Organization ngati mtsogoleri wa 4 Regions Organization ndikufuna ndichite condemn, ndipo ife a 4 Regions Organization sitizalola zimenezi kuti zichitike mdziko la Malawi. And tikupempha inuyo a police, we are forcing you a police kunena kuti mupite mukamugwire Devi Malamula. I will never reverse this statement because ndili ndi maumboni. Anthu amene andiimbira telefoni ndikundiuza anthu amene achita zimenezi. Mupite mukamugwire Devi Malamula. State House yathu ikuyeneka kukhala yolemekezedwa. Kunali Mai Joyce Banda, sitinamve zonoti ku State House kuchitika zakuti. Kunali Abakiri Muluzi, sitinamve kuti kuchitika zakuti. Kunali Peter Mutharika, amalemu abingwa Mutharika. Mzimu wawo kause mumtendere. Sitinamve kuti kukuchitika zinthu ngati zimenezi. Zonsezi zikuchitika chifukwa cha president wa dziko akusangalasidwa ndi violence amene akuchitika. Ever since mdziko la Malawi mukuchitika mapokoso, palibe ndi tsiku limodzi lomwe Dr. Lazarus Chakwera anabwera ndi kuyankhula ku mtundu wa Malawi kuchita condemn zinthu zoyipa zimene zikuchitika mdziko. Nthawi zonse amangokhala chete. Chimene amadziwa ndi kuanamiza Malawi. System ya ujeni ya passport yachitidwa haki. Zimene amadziwa ndi zimene zozo. Kulamulira dziko la Malawi ndi bodza ndi zimene akudziwa president wa dziko. Dziko la Malawi ndilosauka. Mukalilola kuti mapokoso amene aja apitirire kuzakhala nkhondo, kodi anthu azathawira kuti? Anthu ngati akuzunzika amene achoka ku Malawi ndi kupita ku South Africa ndi kupita m'maiko ena akukhala kumeneko kumakhuma. Lero mukulimbikisa zipolowe mdziko la Malawi. Muganiza kuti anthu azapita kuti? Dr. Lazarus Chakwera, imani, dzukani, yankhulani, tenganipo ni gawo. Tikudziwa muli ndi chuma, muli ndi ndrama za nkhaninkhani. Koma musamtenge munthu osauka kukhala chitsiru. Chifukwa mawa munthu osauka amene yoyo muzamufunaso. Inu achinyamata amene munatumidwa mmatenga zikwanje ndi kumakatema magalimoto aini yake. Ndifuna ndikuuzeni kunena kuti Khalidwe umene ujawo anthu amene akumakutumaniwo azakupwetekesani. Chifukwa ulendo wina muzapita koma simuzabwerera. Koma amene akutumani aja azakhala iwo ali kwina. Mukuona munanyamuka ndi anthu aja ndi kupita kumalo kuja. Richard Mchimwendo anali ali kuti atabisala mgalimoto. Achirapondo anali ali kuti ata ali mgalimoto kubisala.
nde wina ndikukatenga lole yake nkunena kuti tiye na anyamata kwerani mmene mukuti mukapange zimenezi, koma zonse zija sizaululika. Lero tikutha kuona mapicture amwini wake wa lole. Apolisi inuyo simungapite kukamfunsa amene lole yako umapita nayo kuti. Lero muzikane dziko lomvesa chisoni. Anyamata kukalandira 100,000 kwacha chifukwa chofuna kukapanga chipongwe, and target yawo inali pa Msowa. Ndefunso ndilonena kuti zimene zachitika zija IMCP mupanga ulendo upita ku Msanje, muzanyamula anthu anu azikwanje kupita nawo ku Msanje, ukotu ndi ku home ground kumene mmapanga zimenezo. Kodi muzanyamula anthu nkumayenda nawo nkumapita nawo kumeneko, ndikuti anthu kuti chigawo chakumwera akukonzekerani. Inu amipingo mwangoti ndui chifukwa cha ndrama zimene Lazarus Chakwera akupasani. Anthu anu akhristu anu nkumavulazidwa chonchicha. Lero mipingo mwanumo ku Lilongweko momoti mukhale anthu 400 mulandu 300 chakuti. Reason akhristu anu ena akhapidwa. Are you happy with what is happening? Ndi chifukwa chani mazibusa anthu mwakomedwa ndi ndalama? Ndizona di Bible silina nami kuti muzu wazoipa zonse ndi ndalama. Ndikuyamikireni Bishop Ntumbuka chifukwa nthawi zonse mmayima ndikuchita kondemu zinthu zimene zimachitika. Bishop athu Mbewe ndikuyamikireni chifukwa mmayima ndikuyankhula chilungamo. Ndifunanso ndithokoze Mtalika mmayima pa chilungamo, koma mazibusa ena nonse ndi chifukwa chani mwangokhala ndui? Ndizomvesa chisoni anthu amene munapita ku school kukaphunzira za ubusa, muli ndi experience yonse, koma lerolo mukulephera kuti muthe kuteteza anthu anu. Ndizomvesa chisoni. Tili ndi Public Affairs Committee imene yangokhala Public Affairs Committee yopanda ntchito. Chibungwe chimene chikuli bwino chingothesedwa sichikupindulira Malawi. Chinali chopindulira Malawi mu nthawi ya Peter Mutharika. Lero mu nthawi ya Lazarus Chakwera chibungwe chimenechi sichikupinduliranso Malawi. Azibusa adyera, bungwe ladyera, anthu oyipa mitima, amfiti, atakati. Chiteseni chibungwe chimenechi sichikupindulira Malawi. Mu nthawi ya Peter Mutharika within 2 days mabwera ndikuyankhula, after 2 days mabwera ndikuyankhula. Lero chikuchitika ndi chani? Sataniki walowa mwazibusa aku Malawi. Tofuna tipemphe azisogoleri ena tonse amipingo ama Pentecost tizuzule chikhalidwe chimene boma la Malawi Congress Party likuchita. Enda Malawi tisaza pange mistake kukavoteraso chipani cha Malawi Congress Party. This must be the last, first and the last. Anthu awo asazabwerereso mboma, azikapitiriza zimene amapanga. Ndifuna ndibwereze apolisi athu ngati simuyima pa chilungamo chifukwa chonena kuti mukuteteza ntchito yanu, tsiku lina muzakhapidwa ndinu. Tsiku lina muzakhapidwa ndinu chifukwa nkhondoyo izafika ponena kuti yavuta. Nde amanena kuti amene wakuyandikira ameneyo thana naye. Kunala apolisi ambirimbiri kumene kucha. Lero mukukabwera ndi statement yosagwirika, statement yofuna kukamsangalasa munthu wina wake. No. Inunso ma activist amene mwakazipereka chifukwa cha umphawi utakukulukutani. Kulubwino mungokhala pansi. Amalawi panopa anasiya kukukhulupirirani. Amene azikukhulupirirani ndomwe wakupasani ntchito.
kusiya activist ndikukalembedwa ntchito ndi MCP kuti abonikali ndo akayankhula inuyo muzitsutsa ntchito yanu ndi imeneyo mwezi ukatha muzilipidwa ndalama. Ntanyiwa akayankhula inuyo muzichita crash zinthu zimenezozo. Sikupindulirani chani? Amalawi akukudziwani ndi mukuyiwalanso inuyo zimene mmapanga kupita umakagona ndi azimayi aini yake kuli kuno osapasa makobiri. Lero mukubwera ndikumayima ndikumayankhula zinthu zopanda ntchito ma activist. Dziko la Malawi likupita kuti? Dziko la Malawi likupita kuti? Azisogoleri dziko la Malawi likupita kuti? Bambo Mtalika mukuyenera muime muyankhulepo musangokhala phe. Ineyo chimene chimandidabwisa ndichonena kuti zipani zimene zimakhala zotsutsa zimalolera nzika nkumavutika koma osatengapo gawo, komano zimalakalaka zitabwera mboma. Nthawi iyi imene Amalawi akukumana ndi mavuto ndi nthawi imene inuyo afodi mukanati muzimirira mwende nawo limodzi Amalawi. Ino a UDF kunayenereka kuima kuyenda ndi Amalawi. Ino a DPP kunayenereka kuima kuyenda ndi Amalawi. Pamene mziko mukusowa chakudya simunganene kuti ku chipani cha DPP kulibe ndrama zonoti sizingakwanise kugula chokudya ndikumathandiza anthu amene akuvutika kwambiri. Simungakwanise kupereka chokudya kwa aliyense, koma pali anthu amene tikaona timaona kuti awa avutika kwambiri, bola yakhoza kupita kukalima ganyu, koma awa agogowa awa. Tikupempheni azipani zonse zotsutsa, tapangani programu yabwino muthandize nzika zimene zikuvutika m'Malawi. MCP nthawi yonseyi alolera kunena kuti Amalawi akavutike. Lero nkumanama kunena kuti akugawa ufa, pamene ufa akubweresa ndi munthu wina koma kudzera ku chipani cha MCP. Nde chigawo chakumama kuno ine Comrade Ntanyiwa ndikufuna ndichiteko ndemu kuchokera kuja ku 4 Regions Organization. Ndikufuna ndichiteko ndemu khalidwe loyipa limene lachitika ku Lilongwe, ndipo zimene zija sitikuzifuna kuti mdziko mwathu zizichitika, ndipo kamene kaja kakhale koyamba ndikomaliza. Ziwani kunena kuti Amalawi kodi pamene chisankho chukachitika mufuna munduze kuti ma monitors amene akagwire ntchito ku Lilongwe akakhala safe mwa mtundu wa chifukwa zinthu zimene zija zikuchitika pamaso pa polisi. Muganiza kuti nthawi imeneyo apolisi azakapanga chani kwa ma monitors? Kumakhala inde ma international observers. Tiganizirepo mwakuya. Kodi kudowa ma monitors a DPP, ma monitors a UDF kapena Zipani Zina mukuachita ashua bwanji kunena kuti akakhala ndi mtendere? Kumbukirani kunena kuti nthawi imene kuzachitika mavoti, phokoso loyambirira limene lizachitike chigawo cha pakati kuti mamonita amenyedwa zizachita affect mamonitors onse a MCP muzigawo zonse za dziko la Malawi, kumene konso kuzakhalaso nde kuti chinambalala. Tikufuna chisankho cha 2025 wowina azawine osati chifukwa wabera, koma azawine chifukwa chonena kuti anthudi anamukonda munthuyo, anthu anamufunanso munthuyo. Ndifuna ndibwereze apolisi athu, tapitani mukamtenge David Malamulo. Ameneyi ndi amene akwaziwa achinyamata onse amene anali kumeneko. Kukanakhala kuti mphamvu imaperekedwa kwa anthu wamba, ife tikanatha kubweresa anthu athu ndikukagwira anthu onse amene apanga zimene zicha chifukwa tikwaziwa.
achinyamata onse amene atengedwa kwa msundwe amuntandire tikwaziwa ndizomvesa chisoni. There is no secret under the sun. Azisogoleri mukhoza kuona kuti zimene amapanga zija ndi achinyamata. Director wa youth Richard Chimwendo anali komweko ndi anyamata aja sangapite without Chimwendo, sangapite chifukwa cha mkaka. Endi ku Malawi Congress Party ndikumva chisoni kunena kuti mukulolera kunena kuti ankaka ndi Chimwendo aziononga chipani cha Malawi Congress Party. Ngati chipani cha Malawi Congress Party chikuonongeka ndi chifukwa cha ankaka ndi Chimwendo. Koma azikuluakulu a Malawi Congress Party simukuchitapo kondemu, simukuwaitana anthu amene wakuti siyani chikhalidwe choyipa. Akuipisa dzina la Malawi Congress Party anthu awiri amenewo. Ndipo anthu ku Malawi Congress Party ko andichitira umboni kuti mwanayo akuyankhula zona. Anthu awiri akuononga chipani cha Malawi Congress Party. Koma azisogoleri onse amene muli kumene koko mwangokhala phe mukungwayang'anira anthu. Chipani chanu chizafika ponena kuti siku lina izakhala mbiri kunena kuti kunali Malawi Congress Party chifukwa mukulolera kunena kuti azisogoleri amene ali azikuluakulu ku chipaniko azisogolera zinthu zoyipa. Izi ndizokhumudwitsa kwambiri zimene zachitika dzulo. Sitimayembekezera kuti zimenezi zingachitike chonchi. Magalimoto osaja aonongedwachi. Taganiza mungoganiza kuti zimene tingotembenuza zimene zachitika zija munali inuyo MCP, munali mwina kumangochi ndeza kuchitikirani zimene zija. How you could have feel. Tatenti kamapanga zinthu tiziganiza kuti kodi zimene ndikupangazi zitakhala kuti zikundichitikira ineyo ndingamve bwanji. Ndikufunireni mmawa wabwino azisogoleri nonse konse kumene muli. Ambuye akudaliseni. Koma chikhalidwe ichichi ndi chikhalidwe choyipa mu dziko lathu, dziko losauka, dziko limene anthu ake ndovutika kwambiri, amene akusangalala na ndale. Uthenga wanga kwa chinyamata nonse, chenjerani, samalani, musalole kunena kuti andale akugwiriseni ntchito pokapanga zinthu zoyipa. Ambuye akudaliseni, zikomo kwambiri.